Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita menambah lagi ilmu pengetahuan agama kita, supaya keislaman kita menjadi lebih sempurna sesuai dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Selain daripada itu, kita juga dengan pertambahan ilmu agama yang berteraskan kepada Quran dan Sunnah akan lebih mudah bagi kita untuk melawan musuh utama kita, yakni syaitan. Di dalam Al-Quranul Karim banyak kali Allah menyebut bahawa syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi anak cucu Adam. Nah, topik kita pada pagi ini ingin mengetahui dengan lebih detail bagaimana cara syaitan menyesatkan manusia. Kita perlu tahu cara syaitan menyesatkan manusia yang kadang-kadang kita tak perasan. Ingat kata-kata Sayyidina Ali, ta'lim, mengajar seseorang ada dua motif. Motif yang pertama, agar jamaah atau audien melaksanakan apa yang dia ajar. Pengajaran seperti itu dipanggil ta'limud du'a. Ta'limud du'a. Dan tujuan kedua kita mengajar agar audiens atau jamaah menjauhi, berhati-hati, berwaspada. Dan pengajaran seperti itu dipanggil dengan ta'limul inzar. Supaya kita tahu macam mana cara untuk mengelak tipu helah syaitan. Syaitan yang bosnya iblis sangat bijak untuk menipu manusia anak cucu Adam. Dalam pelajaran pagi ini kita akan sebut tujuh cara iblis menggoda anak cucu Adam. Lengkap dengan dalil-dalilnya dari Al-Quran dan Sunnah Nabi. Sehingga kita tidak perlu ragu lagi. Dan tak perlu bertanya, betulkah? Betulkah? Kalau Allah dah cakap begitu, dan Rasul cakap begitu, yakini sajalah.
Sebab Allah Maha mengetahui perkara ghaib hakiki dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pula mengetahui ghaib idafi. Sebabnya bila bercakap tentang perkara-perkara ghaib, rujukannya dua saja, yaitu Allah dan Rasul. Semua cakap Allah adalah benar belaka. Rasul juga mendapat wahyu. Tidak ada yang Nabi katakan kecuali wahyu. Ditambah pula Nabi sallallahu alaihi wasallam maksum. Itu sebabnya Ustaz ingatkan para jemaah sekalian, kalau ingin selamat, berpeganglah dengan ajaran Islam berdasarkan dalil Quran dan Sunnah. Cakap ulama boleh didengar, bukan tak boleh. Bukan cakap-cakap kosong yang keluar daripada akal mereka. No. Kita dengar cakap ulama jika ulama itu bawa dalil Quran dan Sunnah. Sama dengan kita mengikuti Quran dan Sunnah. Tapi apabila kita dengar cakap ulama tanpa ulama tersebut membawa dalil, malah ditanya dalil pula, disergah, dimarahi. Tolong jauhi ulama jenis itu. Sebab cakap ulama belum pasti betul. Yang betul itu bila ulama cakap, dia rujuk kepada apa kata Allah, apa kata Rasul. Yes, ini prinsip. Coba sekarang apa yang Allah kata dan apa Rasul kata tentang cara iblis menyesatkan umat manusia, anak cucu Adam. Okey. Ustaz bawakan di sini dua hadis Nabi. Kedua-duanya sahih belaka. Bukhari Muslim. Hadis yang pertama, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna syaitana yajri min ibni Adam majrad dam. Rawahul Bukhari wa Muslim. Ustaz terjemahkan dulu. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya syaitan berjalan dalam tubuh manusia sebagaimana perjalanan darah. Syaitan berjalan dalam manusia, tubuh manusia macam mengalirnya darah. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Hadis yang kedua, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna fil jasadi mudghah, idza saluhal jasadu kullu, wa idza fasadal jasadu kullu, ala wahyal qalb. Rawahul Bukhari wa Muslim. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya di dalam tubuh manusia ada seketul daging. Bila seketul daging itu elok, maka elok seluruh tubuhnya. Bila seketul daging itu rosak, maka rosak seluruh tubuhnya. Ketahuilah olehmu, seketul daging itulah yang dipanggil dengan kalbu. Kalbu selalu diartikan dengan hati. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Okey. Itu baru terjemah harfiah, literal translation. Apa maksud Pak Ustaz? Syaitan berjalan dalam badan kita macam perjalanan darah.
Bila kita ingin mencari apa maksud sebenar, itu baru namanya terjemah maknawiyah atau syarah al-hadis. Kita baca sedikit. Pandangan bukan sembarang orang. Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, pakar hadis. Apa kata beliau? Hadis tersebut boleh dengan makna yang sebenar, boleh dengan makna kiasan. Hadis di atas iaitu hadis nombor 1. Syaitan berjalan di dalam tubuh manusia seperti jalannya darah. Boleh diartikan bahwa syaitan berjalan dalam tubuh manusia secara zahir. Dia betul-betul berjalan dalam tubuh manusia. Syaitan itu. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala mampu berbuat demikian. Berjalanlah kamu, hai syaitan, di dalam tubuh manusia. Syaitan akan berjalan. Dan boleh juga syaitan berjalan dalam tubuh manusia dengan makna kiasan. Kiasan. Karena syaitan senantiasa ingin berdampingan dengan manusia. Sebagaimana manusia tidak boleh pisah dengan darah, tanpa darah manusia boleh mati. Manusia bila kecelakaan, luka, keluar darah banyak boleh mati. Manusia dengan darah memang tak boleh pisah. Kalau mau terus hidup. Syaitan berjalan dalam tubuh manusia sebagaimana jalannya darah. Maknanya begitu dekat. Berdampingan antara manusia dengan syaitan. Mereka tidak mau berpisah dari manusia. Syaitan tak mau berpisah dengan manusia. Sebagaimana kedudukan dan peranan darah. Jadi syaitan disamakan dengan darah karena hubungan kedua-duanya sangat rapat dengan manusia. Yes. Kita kena faham. Macam mana cara Pak Ustaz supaya kita dapat selamat daripada syaitan? Itu pembahasan berikutnya. Sabar. Nah, kita ambil lagi pandangan Ibnu Abbas, sahabat Nabi yang paling pakar dalam Al-Quran, pakar dalam hadis. Kata beliau, Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, syaitan akan menyelinap ke dalam hati manusia. Syaitan akan menyelinap dalam hati manusia jika manusia itu sedang lupa, lalai, was-was, terlalu diperturut. Segala-galanya dihubungkan dengan najis saja. Padahal dalam Islam, segala sesuatu adalah bersih. Tanah bersih, pakaian bersih, tempat bersih. Sehingga awak yakin di situ ada najis, barulah digolongkan najis. Ini tidak. Seolah-olah di atas muka bumi ini penuh dengan najis saja. Pandangan macam itu salah sangat. Bukan salah, salah sangat. Pandangan seperti itulah yang membuat
manusia menjadi korban was-was syaitan. Ada orang tak mau paham-paham walaupun kita jelaskan beribu kali. Karena apa? Karena orang tersebut sudah dikontrol oleh syaitan. Kaedah agama macam itu. Kalau Allah kata di atas muka bumi boleh salat, sudah beruduk salat sajalah. Selagi di tempat itu tidak ada najis. Tak usah fikir, oh tempat ini pernah lalu anjing, oh tempat ini pernah diberak. No, itu semua suara syaitan. Segala sesuatu adalah bersih. Sehingga awak nampak di situ ada najis, baru najis. Bila dibuang najis, dia jadi bersih balik. Syaitan akan mendekat bila orang itu lupa, lalai, was-was. Tetapi jika dia segera ingat pada Allah, maka syaitan pun akan pergi. Ini yang kita maksudkan dengan firman Allah dalam surat An-Nas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Min syarril waswasil khannas. Kami mohon perlindungan kepada Engkau, ya Allah, yang mencipta manusia, yang memiliki manusia, yang disembah oleh manusia, dari was-was syaitan yang khannas. Khannas dengan makna pergi dengan cepat, datang dengan cepat. Kata Imam Ibnul Qayyim dalam tafsirnya, Tafsir Al-Qayyim, maksud khannas, syaitan akan datang kepada manusia dengan cepat jika manusia sedang leka, lalai, was-was. Tetapi apabila manusia mula ingat pada Allah, bertakbir, bertasbih, zikir, baca Quran, syaitan pontang-panting lari dengan segera. Itu sebabnya Allah suruh kita supaya senantiasa ingat pada Allah. Sehingga kata Nabi, bibirmu jangan sampai kering daripada zikrullah. Hatimu jangan sampai lupa daripada senantiasa mengingati Allah. Syaitan tak boleh dekat. Itu maksudnya. Ingin mendapat penjelasan lanjut, baca tafsir Juz Amma, surah yang terakhir, iaitu Qul a'udzu birabbin nas. Ustaz sebut di sana panjang lebar bahwa khannas itu dia membawa 6 peringkat godaan. Bukan di sini tempat kita jelaskan, tolong baca. Semua kita punya kitab tafsir juz yang ke-30. Surah yang terakhir, Qul a'udzu birabbin nas. Dari keterangan di atas, ini penjelasan lanjutnya, dari keterangan di atas, jelaslah bahwa syaitan dapat menyelinap dalam tubuh manusia. Dapat. Itu sebabnya ada manusia yang kesurupan, syaitan masuk. Dia lalu bercakap. Boleh bercakap Siam, padahal dia tak pandai cakap Siam. Boleh bercakap Jawa, padahal dia bukan orang Jawa dan tak tahu bahasa Jawa. Karena yang masuk itu syaitan-syaitan jenis tersebut. Bukan suaranya yang asli. Oleh itu dia pilih hati. Oleh sebab itu dia, syaitan, pilih hati. Mengapa dia pilih hati? Tadi hadis sudah sebut. Bila hati itu baik, akan baik seluruh tubuh. Bila hati itu rosak, karena dimasuki oleh syaitan, maka akan rosaklah seluruh tubuh.
Oleh itu dia, yakni syaitan, pilih hati sebagai markas, sebagai pusat, karena peranan hati sangat menentukan pergerakan manusia. Segala gerak-gerik anggota adalah arahan daripada hatinya. Jika iman seseorang menguasai hatinya, bila akidahnya, imannya mantap, tauhidnya mantap, maka ia akan menjadi manusia yang baik. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Kita dah belajar akidah. Tetapi jika sebaliknya, syaitan yang menguasai hatinya, maka ia akan menjadi manusia yang jahat. Na'udzubillah min dzalik. Jaga hati. Menjaga hati dengan banyak mengingati Allah. Allah berfirman, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Ketahuilah, dengan banyak mengingati Allah, hatimu akan tenang. Hatimu akan tenteram. Mengingati Allah. Ingat, zikrullah ada 3 jenis. Zikrul lisan, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Zikrul qalbi, maknanya hati mengingati Allah selalu. Dan yang terakhir, zikrul amal. Salat, puasa, zakat, sedekah, bantu orang lain. Atas sebab itulah maka Rasulullah bersabda, sesungguhnya dalam tubuh manusia ada seketul daging. Jika daging itu baik, baik seluruh tubuhnya. Bila seketul daging itu rosak, rosak seluruh tubuhnya. Ketahuilah olehmu, seketul daging itulah yang dipanggil dengan hati. Jasmani yang kasar ini, hati yang ada di dalam ini, kedua-duanya terdedah dengan penyakit. Penyakit jasmani, apakah namanya kolesterol, diabetik, hipertensi, dan lain-lain. Semua penyakit-penyakit itu lebih ringan jika dibandingkan dengan penyakit hati. Hati juga ada penyakit. Penyakit hati yang nomor 1, syirik, riya, hasad, dengki, ujub, takabbur. Orang yang diabetik, kolesterol, hipertensi, dia akan dapat pahala bila dia sabar. Bila dia beribadat, semakin tinggi nilai ibadatnya, walaupun susah. Walaupun dalam keadaan duduk. Tinggi nilai ibadatnya. Tetapi apabila seseorang diserang oleh penyakit hati, syirik, riya, ujub, hasad, dengki, semua amal ibadatnya hancur, musnah, tidak ada nilai, tak ada value di sisi Allah. Kita dah belajar dah beberapa amalan-amalan maksiat yang boleh menghancur leburkan seluruh amal saleh. Nampak tak betapa bahayanya penyakit hati akibat terlalu mengikuti kehendak syaitan. Itu sebabnya syaitan pilih hati sebagai sentral tempat dia bergerak. Sebab semua pergerakan tangan, kaki, lidah, semuanya atas arahan hati. Itu sebabnya mengapa ilmu akidah itu adalah ilmu yang sangat penting. Syaitan adalah musuh kita yang paling utama. Innahu lakum aduwwum mubin.
firman Allah pada ayat 60 dari surat Yasin. Nanti Ustaz akan jawab. Ada orang tanya, Yasin 7 mubin Ustaz, apa maksudnya? Ada pula ulang sampai 7 kali. Ada pula yang ulang salamun, salamun, salamun sampai 7 kali. Nanti kita jawab. Mubin itu maknanya nyata. Siapa suruh ulang 7 kali? Salamun maknanya keselamatan. Siapa suruh ulang 7 kali? Allah kah? No? Nabi kah? Tidak. Nanti kita jelaskan. Syaitan adalah musuh kita yang paling utama. Dialah punca segala bentuk kerosakan dan kejahatan di atas muka bumi. Dia punca kejahatan segala-galanya. Sebab Allah dah sebut pada ayat 60. Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Bukankah aku telah memerintahkan kepadamu, wahai anak cucu Adam, supaya kamu jangan ikut kehendak syaitan. Karena syaitan itu bagimu musuh yang nyata, clear. Bukan musuh yang samar-samar lagi. Pemahaman itu yang perlu kita tahu. Walaupun diulang mubin-mubin sampai 7 kali, tapi terus saja dalam hidup ikut kehendak syaitan. Padahal awak dah nyatakan syaitan itu musuh yang nyata. Tapi ternyata tak nyata-nyata juga. Dalam beragama, lebih suka dengar cakap orang daripada cakap Allah dan cakap Rasul. Ingat ya, syaitan ada 2 jenis. Berdasarkan firman Allah ayat 82 dari surat Al-An'am kalau tidak salah. Wa kadzalika ja'alnakum wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwa syayatinal insi wal jinni. Al-An'am 82. Maaf, Al-An'am 112. Al-An'am 112. Oleh itu kita wajib membentengi hati kita dengan iman dan akidah yang kokoh, lagi mantap berdasarkan Al-Quran dan Al-Hadis yang sahih. Dan selain itu, karena syaitan sangat pakar dalam menipu. Nah, ini dia pembahasan. Karena syaitan sangat pakar, mahir dalam menipu, maka kita juga perlu mengetahui bagaimana cara syaitan menyesatkan umat manusia. Perlu tahu. Ini yang namanya ta'limul inzar. Ustaz beritahu 7 cara syaitan menggoda kita. Ingat selalu. Jangan tertipu. Orang yang mudah tertipu biasanya orang bodoh, orang jahil. Orang jahil, dia ikut saja. Sehingga ada riwayat yang mengatakan, faqihun wahidun asyaddu ala syaitan min alfi abid. Satu orang yang berilmu, maknanya mendalam ilmu agamanya, akidahnya, syariatnya, akhlaknya,
Qurannya, hadisnya, satu orang lebih ditakuti oleh syaitan daripada 1000 orang yang banyak beribadat tapi jahil. Faqihun wahidun asyaddu ala syaitan min alfi abid. Satu orang yang berilmu lebih ditakuti oleh syaitan daripada 1000 orang, bukan satu, bukan 10, bukan 100, 1000 orang yang banyak beribadat. Syaitan sedikit pun tak takut. Disuruh tambah ini tambah, disuruh tambah ini tambah. Dia bukan bertanya apa dalil, apalagi dapat guru bila ditanya dalil, kena penampar. Ini fenomena yang muncul lagi akhir-akhir ini. Bila ditanya apa dalilnya, dimarahi murid yang bertanya. Macamlah Islam itu agama miliknya. Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah. Referensi utamanya Quran dan Sunnah. Semoga dengan banyak mengetahui bagaimana cara dia menyesatkan manusia, maka kita akan selalu waspada terhadap tipu daya muslihatnya. Tipu muslihat syaitan, kita akan waspada. Nah, sekarang kita masuk pada topiknya. Setengah jam berikutnya, kita akan bahas 7 cara syaitan menggoda manusia. Kalau bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa berpuas hati dengan penjelasan ini yang lengkap dengan dalilnya, jangan lupa share dengan saudara mara dan ahli grup. Mereka terima ke tak mau terima, itu urusan lain. Yang penting, bila kita sudah tahu, karena kasihan dengan kawan-kawan, terutama family kita, agar mereka jangan berada dalam cengkaman syaitan, beritahu saja. Ustaz ingin sebut dulu yang 7 itu. Pertama, syaitan pandai menghiasi kebatilan. Sesuatu yang salah dihiasi menjadi cantik. Nanti kita akan sebut contohnya. Yang kedua, syaitan menamakan maksiat dengan istilah yang menarik. Interesting. Syaitan punya kerja. Bahwa perkara itu tak elok, tapi dia gunakan istilah cantik. Yang ketiga, syaitan akan menamakan ketaatan dengan istilah yang menakutkan. Sebagaimana istilah Muslim teroris. Orang itu ikut pahaman Wahabi. Semua orang jadi takut. Apa makna Wahabi? Dia sendiri tak tahu. Di antara contoh. Yang keempat, dia menggoda melalui kegemaran seseorang. Syaitan atau iblis masuk biasanya melalui hobi seseorang. Apa kegemarannya? Ingin punya pangkat tinggi, ingin punya wanita cantik. Apa saja kegemarannya? Kegemarannya main bola takraw sampai ke petang, akhirnya tidak salat asar, main badminton. Kegemarannya memelihara burung, terus dipanggil burungnya, azan tak kedengaran, masjid tidak didatangi. Iblis masuk melalui hobi. Yang keenam,
Maaf, yang kelima, menggoda secara berangsur-angsur, bukan sekaligus, sikit, sikit, sikit. Yang keenam, menghalang manusia mengikuti kebenaran, menghalang manusia mengikuti kebenaran, padahal Allah dah sebut. Yang ketujuh, terakhir, syaitan akan menyamar sebagai penasihat, advisor. Okey, kita bila sudah tahu ada 7, Pak Ustaz tanya, yang Pak Ustaz cakap 7 perkara itu, ada dalil ke? Terima kasih. Ustaz akan marah orang tanya apa dalil. Baru namanya mengajar Islam yang sebenar. Ustaz bukan cakap kosong. Semua yang Ustaz cakap ni ada dalilnya dari Quran dan sunnah Nabi. Pertama sekali, menghiasi kebatilan. Kebatilan biasanya berupa dalam gambaran yang buruk. Kebatilan biasanya berupa gambaran yang sangat buruk, menjijikkan. Oleh sebab itu syaitan senantiasa berusaha menutupi keburukan supaya kelihatan indah dan menarik. Apa dalilnya Pak Ustaz? Al-Hijr ayat 39. Apa kata Allah? Menceritakan kata-kata syaitan yang berazam kepada Allah akan menyesatkan anak cucu Adam. Syaitan sendiri yang cakap, Allah yang cerita. Qala rabbi bima awaitani la uzayyinanna lahum fil ard wa la uwiyannahum ajma'in. Iblis berkata, ya Tuhanku, coba lihat. Berani dia cakap depan Allah. Dia cakap ni setelah dia Allah kutuk. Allah katakan dia sesat karena enggan sujud pada Adam. Begitu Allah marah dia, coba dengar apa kata iblis. Ya Tuhanku, oleh sebab engkau telah memutuskan bahawa aku ini sesat, kata iblis, pasti aku akan menjadikan mereka, yakni anak cucu Adam, memandang baik perbuatan maksiat di muka bumi. Dan pasti aku akan menyesatkan mereka semuanya. Siapa mereka? Anak cucu Adam. Masih tak percaya ke? Bahawa di antara cara syaitan menyesatkan manusia dengan memberi gambaran bahawa maksiat itu sesuatu yang cantik. Ini beberapa contoh. Di antara contohnya, menyanjung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berlebih-lebihan dan mendakwa kononnya menyanjung Nabi Muhammad secara keterlaluan itu sebagai tanda cinta kita kepadanya. Menambah amalan yang tidak datang dari Nabi. Nabi suruh begini, dia tambah-tambah. Oh bagus, tambah ini, tambah ini. Yang kita yang jahil ni turut saja. Kadang-kadang yang menyuruh ini bukan sembarang orang, ustaz juga. Kita nak dengar cakap ustaz kan? Nak dengar cakap Nabi.
Padahal Nabi memberi amaran, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak sebagaimana yang kami suruh, ditolak amalnya. Bukankah Nabi bersabda, sallu kama raaitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu lihat aku salat. Memanglah kita tak dapat lihat, tapi dalam hadis begitu jelas. Takbiratul ihram bagaimana, rukuk macam mana, sujud macam mana, apa patut dibaca. Usahakan kalau boleh exactly macam yang Nabi ajar. Bukan tambah sini, tambah situ. Bertawasul dengan para wali yang telah wafat. Ini pembahasan akhir-akhir ini. Minta diselamatkan oleh Nabi setelah Nabi wafat. Yang kita panggil dengan istighasah. Ya Rasulullah, Ya Rasulullah, aghithni, aghithni. Lindungilah aku dari malapetaka, Ya Rasulullah. Padahal Rasulullah telah wafat. Syirik hukumnya. Ini diajar. Bukankah syirik itu dapat mengakibatkan amal kita akhirnya ditolak oleh Allah? Ini akibat terlalu ta'assub pada guru, walaupun tidak ada dalil ikut juga, akhirnya hancur. Hadirin dan hadirat, ketika di dalam mahkamah ilahi, Allah tidak panggil guru kita. Ya Allah panggil sebagai saksi. Untuk Nabi tanya, untuk Allah tanya, Ya Muhammad, memang macam ini ke cara salat yang kau ajar? Bukan si fulan, si fulan, si fulan. Hatta Abdullah Yasin tak akan dipanggil. Yang dipanggil itu Nabi Muhammad. Semua kita tahu dalam buku panduan ibadat. Ibadat diterima pertama, ibadat hendaklah dilakukan ikhlas untuk hakim. Hakim itu Allah. Yang kedua, ibadat hendaklah dilakukan ikut acuan atau piawaian standard yang telah ditetapkan oleh saksi, dan saksi itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, menamakan maksiat dengan istilah yang menarik. Adakah dalilnya Pak Ustaz? Allah berfirman pada surat Taha ayat 120. Qala ya Adam, hal adulluka ala syajaratil khuld wa mulkin la yabla? Berkata iblis, hai Adam, maukah saya tunjukkan kepada kamu pohon khuldi, iaitu pohon kekekalan. Khuldi itu maknanya kekal, pokok yang kekal, yang kerajaan dan kerajaan yang tidak akan binasa. Hadirin dan hadirat, sebelum Adam digoda oleh iblis, Adam menawarkan, maukah engkau aku tunjukkan satu pokok yang bila kau makan buahnya, kau akan kekal abadi di dalam syurga. Pokok itu namanya pokok khuldi. Khuldi maknanya kekal abadi. Siapa yang tak tertarik? Walaupun Nabi Adam kata, walaupun aku kan dilarang oleh Allah, jangankan makan buahnya, mendekati saja tak boleh. Allah kan telah berkata, la taqraba hadhihi syajarah. Jangan kau dekati pokok ini. Tidak, aku telah membawa pesanan dari Tuhan. Pokok ini pokok khuldi. Akhirnya tertipu lagi datuk kita. Istilah yang menarik. Itu sebagai contoh. Kita tak mau riba. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba.
Lalu riba dinamakan dengan bunga, flower. Betul tak flower menarik? Faedah. Betul tak faedah itu maknanya berguna? Ada pula istilah riba itu interest. Betul tak interest itu interesting? Itu semua istilah-istilah yang dibuat oleh syaitan insan. Sebab istilah asalnya itu riba, sesuatu yang menakutkan, haram. Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru awla bihi. Setiap daging yang tumbuh hasil dari pemakanan yang haram, antara riba, nerakalah tempatnya, mengerikan. Tiba-tiba dirubah riba jadi flower. Riba menjadi faedah. Riba menjadi interest. Oh, semuanya itu kerja-kerja syaitan. Menamakan ketaatan dengan istilah yang menakutkan. Sebagaimana digunakan oleh musyrikin Mekah. Allah ceritakan dalam Al-Quran, pengikut utama Nabi Muhammad peringkat awal adalah budak-budak hamba sahaya, orang-orang yang tidak punya status. Tapi kata Abu Jahal, Abu Lahab, apa kata dia kepada Nabi? Anuk minu kama amana sufaha. Apakah engkau, hai Muhammad, suruh kami agar beriman sebagaimana orang-orang bodoh itu beriman? Bilal bin Rabah dan sahabat-sahabat Nabi yang tidak ada status dan kedudukan dikatakan orang-orang bodoh. Lihat, ini semua istilah-istilah yang diguna pakai oleh syaitan sebenarnya. Sebabnya jangan heran kalau hari ini, kalau kita ikut Al-Quran dan Sunnah, mereka gelar dengan kaum muda, Wahabi. Mereka bukan lihat ada dalil ke, tak ada dalil ke, orang cakap tak. Pokoknya lain daripada amalan mereka yang biasa, sesat. Sebab rujukan dan referensi mereka selama ini amal nenek moyang, taklid secara membuta tuli. Kita bersyukur akhir-akhir ini sungguh banyak daripada pengkritik dengan membawa dalil-dalil dan hujah-hujah yang kuat. Tolong jangan salahkan mereka. Sebab bila kesesatan, syirik, khurafat, bid'ah ditebarkan secara meluas dan terang-terangan, maka cara untuk menegurnya juga mesti terang-terangan. Tak salah. Kita mesti sanjung usaha-usaha anak muda yang punya ilmu, Masya Allah. Kebenaran bukan terletak kepada tuanya seseorang. No. Kebenaran bukan terletak pada umur seseorang. Itu sebabnya Umar bin Abdul Aziz ketika diangkat menjadi khalifah, lalu datanglah ketua-ketua kabilah memberi ucap tahniah. Semuanya sudah berjanggut putih dan panjang, bungkuk, mewakili setiap suku kabilah ke istana untuk memberi ucap tahniah. Tiba-tiba muncul seorang pemuda belasan tahun mewakili kabilahnya. Umar bin Abdul Aziz, cicit Umar bin Khattab yang memerintah tahun 99, meninggal tahun 101, hanya 2 tahun saja. Yang dikatakan sebagai Khalifah Ar-Rashidin yang kelima karena adilnya. Khalifah Umar bin Abdul Aziz tanya, tak adakah orang tua yang mewakili kabilahmu, hei anak muda? Coba dengar apa jawaban anak muda.
Ya Amirul Mukminin. Coba dengar baik-baik. Ya Amirul Mukminin. Kalaulah umur yang menjadi ukuran kemuliaan, masih banyak lagi orang-orang selain Tuan yang layak menjadi khalifah. Betul tak cakapnya? Bukan kurang aja, bukan. Dia cakap benar. Coba tengok dalam bulan Ramadan. Siapa yang jadi imam tarawih? Kalau bukan anak yang kadang-kadang belasan tahun, 20 tahun. Yang di belakang ni di atas kursi, lansia, dah bungkuk dah. Umur bukan ukuran kemuliaan. Walaupun orang tua perlu dimuliakan, dihormati, tapi kebenaran bukan terletak pada umur. Sebabnya, seperti cendawan tumbuh di musim hujan hari ini, kritikan-kritikan dari anak-anak muda yang punya kepakaran dalam akidah, dalam tafsir Quran, dalam ini, dalam itu, perlu dipuji demi untuk menyelamatkan akidah dan agama orang ramai. Mereka terpaksa buat terus terang sebab yang menyebar itu juga terus terang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan yang keempat. Dia menggoda melalui kegemaran seseorang. Syaitan menggoda seseorang melalui perkara yang paling digemari oleh orang itu. Syaitan dapat membaca kegemaran Nabi Adam. Di antara kegemaran Nabi Adam agar dapat hidup kekal dalam syurga. Oleh itu, dia goda Nabi Adam melalui buah khuldi, sebagaimana yang kita sebutkan tadi. Itu sebabnya hari ini, di antara menjadi kegemaran manusia hari ini, kuasa. Dia sanggup fitnah orang lain, asalkan dia dapat kuasa. Sanggup tabur duit, politik duit, asal dapat kuasa. Itu kegemaran. Begitu juga tahta, kedudukan, wanita, asalkan dapat, tak kira apapun caranya. Syaitan akan masuk dari sudut itu. Kegemaran seorang main golf, bola takraw, badminton, bola sepak. Berapa banyak anak-anak muda yang tidak salat asar sampai masuk maghrib karena hobinya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dan empat. Yang kelima, menggoda secara berangsur-angsur. Hadirin dan hadirat, syaitan tidak berkata, "Hei manusia, buatlah dosa ini dan dosa itu." Syaitan tidak akan berkata, "Buatlah dosa ini dan dosa itu." Tetapi caranya ialah dengan bertahap-tahap. Mula-mula memandang seseorang yang handsome, seseorang yang cantik rupawan. Sudah memandang pula tersenyum. Tahapnya kedua, senyum. Dah senyum pula berteguran. Sudah berteguran pula minta nomor telefon, contact number. Kemudian buat temu janji. Lalu bertemulah di tempat yang agak sunyi. Lalu berlakulah perkara-perkara yang tak diinginkan. Khalwat, zina boleh terjadi. Sikit.
Bila terjadi itu hamil, takut ketahuan, digugurkan, atau tak dapat digugurkan, bila dah melahirkan, dibunuh. Tuh cara syaitan. Manusia perlu tahu ini semua. Itu sebabnya mengapa Islam ada satu istilah namanya sadduz zara'i'. Saddu maknanya menutup, zara'i' jalan menuju maksiat. Ustaz buat contoh. Larangan berzina bukan bunyinya jangan berzina, bukan. La taqrabuz zina. Jangan kamu dekati zina. Macam tadi. Step by step. Mengapa Allah gunakan jangan kamu hampiri zina? Berjumpa, senyum, berjanji, khalwat, akhirnya zina. Step by step. Sebab dalam Islam ada istilah sadduz zara'i'. Islam sekat berdua-duaan. Karena Islam tahu dia akan menjurus kepada zina. Bila kamu berdua-duaan, kata Nabi, dengan orang yang bukan mahrammu, maka yang ketiganya adalah syaitan. Hati-hati. Anak-anak kita yang baru dalam tahap pertunangan, belum halal lagi, bepergian bersama. Halal itu dah selesai akad nikah. Hati-hati. Itu namanya sadduz zara'i'. Mengapa Islam melarang? Jangan buat patung, jangan simpan patung. Malaikat tak akan masuk rumah yang ada patung. Sebab patunglah penyebab pertama terjadinya syirik pada zaman dahulu. Jadi, larangan menyimpan dan membuat patung, ini namanya sadduz zara'i'. Sebab dari patung inilah, akhirnya disembah pada zaman dahulu. Kita tak boleh kata, saya tak akan sembah patung tu. Jangan cakap macam itu. Itu namanya sadduz zara'i'. Yang keenam, iblis akan berusaha untuk menghalang manusia mengikuti kebenaran. Ini sangat jelas. Kalau kita lihat dalam surat Al-A'raf ayat 16 dan 17. Allah Subhanahu wa taala menceritakan kata-kata iblis, azam iblis, tekad iblis. Allah sebut di depan Allah. Surat Al-A'raf ayat 16 dan 17. Qala fa bima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Summa la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Hadirin dan hadirat, semua cerita dalam Quran adalah benar belaka. Jangan ragu. Iblis menjawab perkataan Allah. Karena engkau telah menghukum aku sesat, kata iblis. Oh, berani dia cakap depan Allah. Karena engkau telah menghukum aku sebagai makhluk yang sesat, aku benar-benar akan menghalang-halang mereka dari jalanmu yang lurus. Kita pula minta ihdinas siratal mustaqim.
Dia berazam dengan tekad yang kuat untuk menghalang manusia berada di atas jalan yang lurus. Kita dah selalu jelaskan apa makna jalan yang lurus, yaitu jalan para nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Ini dia tafsiran dari Siratal Mustaqim ayat 63 dari surat An-Nisa. Nabiin, maknanya kita kena ikut Nabi. Siddiqin, orang macam Abu Bakar. Syuhada, seperti orang macam Umar, Uthman, Ali. Salihin, dan orang-orang saleh. Urutan ini memberi makna priority. Jangan beri keutamaan pada orang saleh sampai kita ikut cakap orang-orang saleh, tuan guru kita, sampai kita tolak ayat Quran dan hadis Nabi, sampai kita tolak yang datang dari Nabi, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Itu lebih utama. Orang saleh diletakkan kemudian. Itu dia faedahnya. Urutannya demikian. Syaitan berazam depan Allah. Aku akan halang mereka ikut Nabi, ikut Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, dan orang-orang saleh. Itu maksudnya. Lalu apa kata iblis? Kemudian aku akan mendatangi mereka dari depan, dari belakang, dari kanan, dari kiri. Dan engkau tidak akan mendapati kebanyakan mereka itu bersyukur kepadamu. Iblis berani bercakap depan Allah. Anak cucu Adam, majoriti tidak akan taat padamu, ya Allah. Lihat tu, kalau dalam bahasa kasar kita hari ini, betapa kurang ajarnya iblis terhadap Allah. Depan Allah dia cakap macam itu. Pengajaran bagi kita. Ikutilah Quran, ikutilah sunnah. Ikutilah Nabi Muhammad, ikutilah Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, dan orang-orang saleh yang membawa dalil-dalil Quran dan sunnah. Maksud saya benar-benar akan menghalang-halang mereka dari jalan engkau yang lurus, menurut Imam Al-Qurtubi, yaitu menghalang-halangi mereka agar jangan mengikuti jalan yang lurus, Siratal Mustaqim. Dihiasinya kebatilan dengan kelihatan indah dan menarik. Akhirnya mereka musnah sebagaimana dia musnah. Akhirnya manusia yang ikut dia masuk neraka sebagaimana iblis itu masuk neraka. Sama-sama masuk neraka. Na'udzubillah min dzalik. Sedangkan maksud jalan yang lurus adalah jalan yang boleh menyampaikan kita ke dalam syurga. Itu jalan yang lurus. Dia akan pesongkan kita. Na'udzubillah min dzalik. Jadi dia datang dari segala penjuru, depan, belakang, kanan, kiri, untuk kontrol manusia. Manusia perlu faham ini. Dan yang terakhir, dia akan menyamar sebagai penasihat. Ada dalil ke Pak Ustaz? Allahu Akbar. Coba lihat ayat 21 surat Al-A'raf. Ringkasnya, setelah disuruh supaya sujud pada Adam, sebagaimana ayat 50 surat Al-Kahfi. Ingatlah ketika Allah menyuruh supaya sujud kepada Adam, semuanya sujud, yakni para malaikat kecuali iblis. Iblis daripada jin, kana minal jinni fafasaka an amri rabbi. Iblis bukan malaikatnya. Allah sendiri yang sebut kana minal jinni, ayat 50 surat Al-Kahfi. Tapi dia durhaka pada Allah. Lalu Allah SWT kutuk dia, laknat dia. Dalam keadaan dia terkutuk dan dilaknat oleh Allah, dia minta dua perkara. Kedua-duanya Allah kabulkan. Kau hendak kutuk aku, kutuklah ya Allah. Tapi aku minta dua perkara. Panjangkan umurku hingga kiamat.
dan benarkan aku, izinkan aku untuk menggoda Adam dan anak cucunya. Kedua-dua permintaan iblis Allah kabulkan. Itu sebabnya sampai sekarang iblis tak mati lagi. Yang kedua, kita menjadi sasaran. Jangan salahkan Allah. Sebab adanya iblis untuk menguji sampai mana kekuatan kita, ketaatan kita kepada Allah. Ingin taat Allah ke ingin taat syaitan? Itu maksudnya. Orang pertama yang dia ingin musnahkan terlebih dahulu adalah Adam dan Hawa. Ini bunyi Allah ceritakan dalam Quran. Bukan ustaz cakap. Allah yang cakap. Wa qasamahuma. Lalu iblis bersumpah kepada kedua-duanya, yakni Adam dan Hawa. Karena dia dapat izin, dia bersumpah. Mungkin dia gunakan istilah demi Allah. Aku bersumpah di hadapan kamu berdua, hai Adam dan Hawa. Inni lakuma. Sesungguhnya aku ini untuk kamu berdua laminan nasihin. Adalah dikirim oleh Allah sebagai advisor. Sebagai penasihatmu. Begitu nampak Adam dan Hawa dah mula percaya, lalu muncul. Allah kata, bila engkau makan buah ini, engkau akan kekal abadi dalam syurga ini. Mau ke? Itu dari sudut kegemaran. Dari sudut lain pula, dia menyamar sebagai penasihat. Ini, kalau orang tahu bahasa Arab, penggunaan ini lakuma, ada in, non yang bersabdu, ada pula lakuma, ada pula laminan nasihin, laminan nasihin, la di depan min, semuanya mengandung makna huruf takkid. Huruf takkid itu maknanya confirm. Pasti, jangan ragu, aku ini diutus oleh Allah semata-mata untuk memberi nasihat kepadamu. Dengar cakap aku. Kalau makan buah khuldi, kau akan kekal abadi. Mungkin agaknya Adam bercakap juga, tapi Allah kan larang. Itu dulu. Sekarang aku diutus oleh Allah sebagai penasihat pribadimu. Kamu tak percaya ke? Berapa banyak manusia yang tertipu? Ingat iblis berdasarkan syaitan, berdasarkan ayat 112 Al-An'am. Bukan hanya jin, tapi manusia. Syayatinal jinni, syayatinal insi wal jinni. Ustaz ingin jelaskan sedikit. Kata ulama tafsir, jin senantiasa disebut lebih dahulu daripada insan dalam Al-Quran. Karena Allah cipta jin dulu baru manusia. Ustaz buat contoh. Minal jinnati wan nas. Jin dulu baru manusia. Ayat 56 Az-Zariyat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jin dulu baru manusia. Aku tidak jadikan jin dan manusia kecuali agar mereka beribadat padaku. Kita tambah satu lagi. Ayat 179 Al-A'raf. "Walaqad zara'na li jahannam katsiran minal jinni wal insi." Kebanyakan, sesungguhnya aku akan lempar dalam neraka Jahannam kebanyakan jin dan manusia. Tapi berbeza dengan ayat ini. Ayat yang Ustaz bacakan tadi, yaitu ketika menyebut tentang permusuhan manusia dengan syaitan. Allah sebut syaitan apa dulu?
Ustaz baca, wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa syayatinal insi wal jinni. Demikianlah aku jadikan bagi tiap-tiap nabi itu ada musuh yang terdiri daripada syaitan insan dan syaitan jin. Ketika menyebut syaitan itu yang menggoda manusia, syaitan insan disebut dahulu, baru syaitan jin. Memberi isyarat kata ulama tafsir, syaitan insan lebih berbahaya dari syaitan jin. Ustaz buat contoh. Namrud itu syaitan insan di zaman Nabi Ibrahim. Fir'aun, syaitan insan, juga Haman di zaman Nabi Musa. Abu Jahal, Abu Lahab, itu semua syaitan-syaitan insan. Kiaskanlah pada hari ini. Orang yang ingin menjauhkan kita daripada kebenaran ilahi, dari kalangan manusia. Tak usah kita sebut. Fikir-fikirkanlah. Itu sebabnya Allah berfirman pada ayat 27 surat Al-A'raf, Ya Bani Adam, La yaftinannakumu syaitanu kama akhraja abawaikum minal jannah. Lihat, Allah mengingatkan. Anak cucu Adam, yakni wahai manusia, jangan sekali-kali kamu dapat ditipu oleh syaitan. Sebagaimana syaitan telah mengeluarkan ibu bapakmu dari syurga. Betul tak? Atuk dan nenek kita, Adam dan Hawa, Allah usir dari syurga gara-gara mengikuti rayuan syaitan. Kalau tak mau, jangan ikut kehendak syaitan. Tapi ikutlah kehendak Allah dan kehendak Rasul. Ustaz kira cukup sampai di sini pembahasan tentang 7 cara syaitan menggoda umat manusia. Sisa waktu sedikit ini Ustaz akan jawab serba ringkas. Pertanyaan nampaknya sangat banyak. Ustaz akan jawablah semampu yang boleh. Sebab semalam Ustaz jawab soalan-soalan dari Facebook. Hari ini Ustaz jawab daripada WhatsApp. Pertama, Assalamualaikum Pak Ustaz. Saya ingin memohon penerangan dari Ustaz. Saya dah 14 tahun mendaftar untuk pergi haji. Masih tidak juga dipanggil. Padahal umur saya sudah 74 tahun. Maknanya ketika umur 60 dulu, beliau mula menabung. Sudah 14 tahun, belum juga dipanggil. Umur saya 74 tahun sekarang ini. Sekiranya dipanggil lagi tahun ini, bolehkah sekiranya tidak dipanggil lagi pada tahun ini, bolehkah duit dalam tabung haji itu dikeluarkan buat sumbangan infak derma atau sedekah memandang kesehatan saya yang sudah kurang? Harap dapat penjelasan dari Ustaz terlebih dahulu. Diucapkan terima kasih. Ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, Walillahi 'alan nasi hajjul bait man istata'a ilaihi sabila. Manusia diwajibkan mengeluarkan atau mengerjakan haji. Manusia diwajibkan mengerjakan haji bila dia ada kemampuan. Okey, kemampuan dalam ilmu fiqh yang mewajibkan seseorang pergi haji bukan sekedar kemampuan dari sudut harta, memiliki biaya pergi ke sana. Juga termasuk kemampuan iaitu kesehatan. Itu sebabnya ada istilah badal haji. Badal haji, ganti haji seseorang, bukan hanya setelah seseorang meninggal dunia.
Tetapi apabila dia masih hidup, cuma sakit, tak boleh pergi. Atau tabung haji sendiri melihat keadaan sakitnya itu tak membolehkan untuk dia naik pesawat dan lain-lain, maka untuk orang seperti ini dibolehkan untuk dihajikan oleh orang lain. Dah karena pemergian seseorang ke tanah suci mesti mendapat kelulusan dari tabung haji, itu juga kita perlu tertakluk yang andai kata kita meninggal dunia sedangkan belum ada panggilan dari tabung haji, maka kita still dianggap orang yang belum mampu. Namun demikian, jangan lupa berpesan kepada ahli waris, andai kata tujuan kita naik haji tidak kesampaian, lalu tolong minta seseorang ganti haji saya yang dipanggil dengan badal haji. Badal haji boleh dilakukan oleh student-student atau orang-orang yang ada di Mekah atau Madinah. Harganya pun tidak begitu mahal, badal haji. Mungkin kalau dulu ada yang 2.000, 2.500, ada yang 3.000, mungkin sekarang agak sedikit lebih, tapi tidak melebihi dari 5.000 barangkali. Jangan lupa berwasiat supaya ambil dari harta peninggalan untuk buat badal haji. Tapi karena keuzuran, kita dibolehkan orang buat badal haji oleh orang lain, walaupun kita masih hidup. Sebab ini pernah terjadi di zaman Nabi SAW. Satu orang tua, ya Rasulullah, ayah saya sudah begitu uzur. Beliau tak mampu untuk naik haji. Apakah perlu saya menghajikannya? Kata Rasul, hajikan bagi pihak ayah. Padahal ayahnya masih hidup. Demikian nasihat Ustaz. Cuma kalau dapat bincang dengan tabung haji, kalau ingin pergi juga, barangkali itu lebih baik. Kalau diluluskan, boleh pergi. Kalau tak boleh, jangan lupa pesan tadi sebagai wasiat. Adapun pertanyaan atau ekoran pertanyaan tadi, boleh tak karena umur sudah lanjut 74, saya juga dalam keadaan uzur, duit yang ada itu saya gunakan untuk saya infak ke tempat-tempat masjid, rumah anak yatim dan lain-lain. Bagi pandangan Ustaz, dibolehkan. Dibolehkan. Tapi jangan lupa, karena keadaan sudah uzur, ada amount tertentu, bilangan tertentu untuk menghajikan kita kelak setelah kita sudah tidak ada lagi. Andai kata tidak mendapat kelulusan dari tabung haji. Tidak ada salahnya bila kita manfaatkan untuk tujuan fisabilillah, pembinaan masjid, insya-Allah semuanya diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Berikutnya, Pak Ustaz, saya hendak bertanya, bolehkah saya membaca Al-Quran ketika aurat tidak ditutup dengan sempurna, tidak bertudung, sebagai contoh, sambil memasak, sambil mendengar ayat-ayat Quran? Hadirin dan hadirat, aurat diperlukan ketika salat, mesti tutup aurat. Aurat juga mesti ditutup apabila kita berada di khalayak ramai. Tapi bila kita berada dalam rumah yang ada hanya suami, yang ada hanya anak cucu, cukup kita jaga aurat besar namanya. Aurat besar ini yaitu bermula daripada
dada ni, leher ni sampai ke lutut. Itu aurat besar. Kita hanya pakai tudung atau pakai scarf, kemudian dari lutut ke bawah itu nampak, itu diboleh dilihat oleh anak-anak dan suami. Itu namanya aurat ringan. Kembali kepada pertanyaan, kalau kita ingin mendengar, apalagi mendengar, tak perlulah tutup aurat secara sempurna. Memang kita tak nafikan, andai kata kita membaca Quran dalam keadaan menutup aurat sepenuhnya lagi bagus. Tetapi bukan suatu kesalahan bila kita membaca Quran dalam keadaan kita tidak bertudung. Tetapi yang penting kita punya aurat besar bermula daripada leher ini sampai ke lutut, tertutup rapi, dibolehkan. Tak ada masalah. Tak ada masalah. InsyaAllah. Pak Ustaz, apabila jumpa mubin berhenti sejenak dan berdoa. Maksudnya, bila sampai kepada mubin berhenti dan berdoa. Dalam surat Yasin, ada 7 mubin. Apakah ini ada dalam mana-mana hujjah? Sebagaimana Ustaz sebutkan tadi. Yasin mubin atau Yasin 7 mubin tak pernah datang dari Nabi SAW. Begitu juga pertanyaan berikutnya. Ustaz combine sekali. Saya lakukan dengan membaca surat Yasin. Setibanya pada ayat 58, saya ucap 7 kali. Selepas itu berhajat atau niat. Selepas itu sambung baca sehingga habis surat Yasin. Kalau tak salah ayat 58 ini, salamun qawlam mir rabbir rahim. Salamun qawlam mir rabbir rahim. Iaitu salam, salam, salam. Ustaz pastikan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ya. Ayat 56. Maaf, ayat 58. Betul. Kalau tadi dikatakan mubin ada 7 kali, lalu diulang mubin-mubin itu, lalu berdoa. Apakah ada hujahnya? Begitu juga ayat 58. Salamun qawlam mir rabbir rahim. Ustaz dah jelaskan sebelum ini, tafsiran dari salamun qawlam mir rabbir rahim, iaitu ucapan Allah, Assalamualaikum ya ahlal jannah. Allah memberi salam kepada penghuni syurga. Sesuai dengan maknanya, keselamatan untuk kamu, hei penghuni syurga. Qaulam mir rabbir rahim. Itulah ucapan dari Tuhan yang Maha Pengasih. Lalu kita pula gunakan ayat itu, salamun, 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 salamun 7 kali, lalu diikuti dengan qaulam mir rabbir rahim. Ustaz enggak jawab terhadap kedua-dua pertanyaan ini. Semuanya tidak pernah datang dari Nabi SAW. Kalau ingin berdoa, ikut cara Nabi. Nabi kata, para ulama membagi doa ada 2 jenis. Doa usana dan doa ul masalah. Para jemaah perlu tahu perkara ini. Sebab dalam gambaran orang-orang Melayu,
bila doa selalu diartikan meminta sesuatu. Betul? Itu namanya doaul masalah atau doaul talab. Ya Rahman, Ya Rahim, irhamni. Ya Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, sayangilah daku. Ya Razak, urzuqni. Wahai Allah yang Maha melimpahkan rezeki, limpahkanlah rezekimu padaku. Betul? Itu namanya doaul masalah. Ada satu lagi doa yang lebih afdal dari doa ini. Namanya doa usana. Doa sanjungan. Yaitu kita baca Quran. Kita berzikir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Dalam sujud kita baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Tapi di dalam hati kita berkata-kata, minta apa yang kita inginkan. Tapi mulut memuji. Ini namanya doa usana. Sambil membaca Quran, kita berkata-kata dalam hati, ya Allah selamatkanlah anakku yang sedang interview sekarang. Ya Allah selamatkanlah suamiku yang dalam perjalanan mencari rezeki sehingga balik ke rumah dalam keadaan selamat. Detakkan dalam hati. Sedangkan ayat yang dibaca terus ayat Quran. Itu namanya doa usana. Ustaz katakan doa yang kedua ni adalah lebih afdal. Bukan Ustaz cakap. Nabi yang cakap dalam hadis riwayat Imam Bukhari. Apa kata Nabi? Allah Subhanahu wa taala memberi kepada orang yang menyanjungnya dan memujinya lebih banyak daripada Allah memberi kepada orang yang meminta. Apa maknanya? Ustaz ulang supaya yakin. Hadis sahih. Allah memberi kepada orang yang menyanjungnya lebih banyak daripada Allah beri kepada orang yang meminta kepadanya. Nah, kita pula kerjanya meminta saja. Boleh, tak salah. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai bersabda, doa tidak akan dikabulkan kalau tidak terlebih dahulu didahulukan dengan menyanjung Allah, memuji Allah dan berselawat kepadaku. Nah, lihat tu. Itu sebabnya kita selalu berdoa alhamdulillah rabbil alamin. Itu memuji. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Baru doa. Oleh sebab itu sepanjang kita membaca tasbih subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi dalam sujud, hati berkata-kata minta supaya harmonikan rumah tangga anak kita, family kita. Letakkan dalam hati supaya Allah sembuhkan penyakit sifulan kenalan kita. Itu namanya doa usana. Lagi power. Contoh yang paling baik, apa yang dilakukan oleh Nabi Yunus dalam perut ikan. Nabi Yunus tidak pernah minta, ya Allah, suruhlah ikan ini supaya timbul dan muntahkan aku di tepi pantai. No. Penuh dengan doa usana. Memuji Allah. La ilaha illa anta. Subhanaka. Inni kuntu minaz zalimin. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Engkau. Maha suci Engkau, ya Allah, dari segala kekurangan. Aku mengaku, ya Allah, aku banyak dosa. Itu namanya doa usana. Mudah-mudahan penjelasan ini ada jugalah manfaatnya. Jangan lupa 7 cara iblis menggoda manusia tadi. Sangat perlu untuk diingat selalu. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighar. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami.
dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil dalam kuliah pagi ini tentang 7 cara muslihat iblis menggoda manusia. Oleh sebab itu, berilah kami ilmu tentang Quran, ilmu tentang sunnah Nabi, sehingga dengan demikian kami dapat mengelak segala tipu daya iblis syaitan yang terkutuk. Kami sungguh yakin, ya Allah, dengan ketujuh cara iblis menipu kami. Sebab semuanya disandarkan dengan ayat-ayat Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab kami yakin dengan berpegang teguh pada Quran dan sunnah sajalah kami tidak dapat digoda oleh iblis dan kami tidak akan ditimpa oleh kesesatan. Ya Allah, akhirilah hayat kami dalam keadaan husnul khatimah. Jangan engkau akhiri dalam keadaan su'ul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, serta hindarkan kami dari azab api neraka. Kami juga mohon kepadamu, ya Allah, akhir-akhir ini sungguh banyak daripada kawan-kawan kami, saudara mara kami, kaum kerabat kami yang dijangkiti oleh COVID-19. Oleh sebab itu, sembuhkanlah kami, sembuhkanlah mereka, khasnya orang-orang yang kami sayangi, birahmatika ya arhamar rahimin. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.